Datblygu eich strategaeth allforio. Y cam cyntaf pan mae cwmni yn ystyried allforio yw datblygu strategaeth. Dylai rhestru'n glir y ffactorau sydd wedi dylanwadu ar ddewis y farchnad dan sylw. Dylai nodi pa ffynonellau ymchwil marchnad, rhai cynradd ac eilaidd, a ddefnyddir i broffilio'r farchnad a phwy fydd yn gwneud y gwaith ymchwil manwl wrth ddesg ar amserlenni. Dylai'r ddogfen strategaeth ddiffinio hefyd pa aelodau o'r cwmni fydd yn ymweld â'r farchnad darged a pha bryd. Dylai nodi sut y caiff yr holl adnoddau priodol ei dyfrannu gan gynnwys y costau a phenderfynu pwy fydd yn gyfrifol am baratoi'r cynllun allforio ar amserlenni. Y cynllun allforio. Cynllun allforio yw eich canllaw ar gyfer datblygu eich busnes rhyngwladol. Mae'n cynnwys dynodi'r marchnadoedd, y nodau, y gweithgareddau, y dulliau a gynnygur i gyflawni'r ymcanion, yr adnoddau sy'n ofynnol a'r canlyniadau disgwyliedig. Yn y cynllun, dylech hefyd esbonio pam y dylai'r cwmni allforio a'r amcanion cyffredinol wrth ymuno marchnad dramor. Gallai hyn gynnwys teinnu'r risg yn y farchnad, cynhyrchu foliwm uwch o nwyddau, gostwng y costau fesul uned, cynyddu'r elw a gwella delwedd y brand. Paratowch hanes byr am y cwmni a'r ffactorau allweddol sydd wedi arwain at ei lwyddiant yn y farchnad gartref. Nodwch gyfanswm y gyllideb a sut y bydd honno'n cael ei gwario. Dylech gynnwys costau megis ar ymweliadau ar farchnad dramor, o leiaf 2 ymweliad y flwyddyn a phob marchnad darged. Deunyddiau i hyrwyddo, hyfforddiant i bartneriad tramor ac ati. Penderfynwch sut y bydd y cwmni'n rheoli'r llif arian ar gyfer archebion mawr posibl, oherwydd mae'n debyg y bydd gofyn setlo anfonebau cyflenwyr cyn i'r cwsmeriad dalu am y nwyddau a gaiff ei cludo dramor. Bydd angen i chi esbonio sut y bydd y busnes yn gwrthsefyll gwariant ychwanegol yn sgil datblygu'r farchnad allforio nes y byddwch chi'n gwneud elw. Diffiniwch y cyfnod a chofiwch fod angen mwy o amser i ddatblygu gwerthiannau wrth allforio nag y byddwch wedi rhagweld yn wreiddiol. Cofiwch gynnwys unrhyw brofiad perthnasol sydd gan y staff a rheolwyr presennol. A rhowch fanylion unrhyw adnoddau ychwanegol y gall fod ei angen, megis pobl sy'n arbenigo ym maes marchnata wrth allforio neu staff cynhyrchu ychwanegol. Nodwch eich marchnadoedd targed a'r prif nodweddion sydd wedi'ch arwain i'w dewis. Dylech gadw'r dewis cyn lleied a phosibl, oherwydd bydd teinnu'ch adnoddau ar draws llawer o farchnadoedd yn aml yn arwain at enillion isel ar eich buddsoddiad. Dylai'r cynllun gynnwys yr holl wybodaeth rydych wedi gasglu am eich farchnad gan nodi'r ffynonellau a ddefnyddiwyd. Efallai na fydd eich safbwynt marchnata yn yr un fath ag y mae yn y Deyrnas Unedig, ac mae'n bosibl y bydd hefyd yn amrywio o wlad i wlad. Gallai cynnyrch sy'n rhan o'r farchnad dorfol yn y Deyrnas Unedig fod yn eitef foethus arbenn uchaf raddfa'r dramor, ar ôl ychwanegu costau cludo, tollau mewnforio a thaliadau i ddosbarthwyr ac ati. Nodwch safle eich cystadleuwyr yn y farchnad o'i gymharu â safle'ch cynhyrchion chi, neu ei darpar safle. Rhowch fanylion y cystadleuwyr hyn ym mhob marchnad. Rhowch fanylion am sut y bydd eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth yn cyrraedd y cwsmer terfynol ym mhob marchnad. Rhowch ffigurau gwerthu ac amserlenni ar gyfer pob cynnyrch ym mhob marchnad. Dylech gynnwys pwyntiau gwerthu unigryw a phrif fanteision eich cynnyrch neu'ch gwasanaethau sy'n ei gwneud yn ddeuniadol i gwsmeriaid tramor. Soniwch am unrhyw newidiadau posibl fydd ei angen ei gwneud eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth ar gyfer marchnadoedd allforio. Gallai rhain gynnwys dyluniad neu faint y pecynnu, y brandio, y labeli, newidiadau i'r dyluniad neu wahanol gynnwys ac ati. Nodwch fanylion am eich capasiti cynhyrchu dros ben gan gynnwys amrywiadau tymhorol. Bydd hyn yn help wrth drafod eich cwsmeriad tramor ynghylch dyddiadau anfon ac ati. Os nad oes gennych fawr o capasiti dros ben, penderfynwch sut yr ydych yn bwriadu cynllunio i gynyddu'ch capasiti i ymdopi â gwerthiannau newydd posibl. Bydd yn rhy hwyr i chi ystyried hyn os aroswch chi nes i chi gael archeb. Penderfynwch pa fodelau prisio y byddwch yn ei defnyddio a dangoswch sut y byddwch yn rheoli prisiau o dan ymgylchiadau amrywiol, megis newidiadau mewn cyfraddau cyfnewid, gostyngiadau ym mhrisiau cystadleuwyr ac ati. Diffiniwch eich strategaeth ar gyfer ymuno ar farchnad,
gan gynnwys a fyddwch yn cyfanwerthu, manwerthu neu'n defnyddio partner megis asiant neu ddosbarthwr yn defnyddio tŷ cyflawni, yn sefydlu swyddfa neu ffurfio menter ar y cyd. Rhowch fanylion am sut yr ydych yn bwriadu fod yn gefn eich cwsmeriaid a'ch partneriaid, gan gynnwys ymweliadau, arddangosfeydd, hyfforddi, samplau o ddeunyddiau hyrwyddo, hysbysebu ac ati. Rhesgrwch y tasgau bydd angen eu cwblhau ar amserlenni. Nodwch pwy fydd yn gyfrifol am eu cwblhau. Gallech ddangos y data hyn mewn siart gant. Hyrwyddwch busnes dramor. Gwefan y cwmni ddylai fod yn brif fodd o hyrwyddo'r busnes gyda darpar gwsmeriad tramor. Y wefan fydd y prif ddull i sicrhau ei bod yn cael gwybod am newidiadau yn y busnes. Mae arddangos mewn ffeiriau masnach yn ffordd ragorol o gyrraedd ymwelwyr rhyngwladol, darpar ddosbarthwyr a chleientiaid newydd o bob cwr o'r byd. Bydd cwmnïau tramor sy'n chwilio am nwyddau o Brydain yn aml yn darllen cylchgronau masnach y Deyrnas Unedig. Mae'n bwysig bod y cwmni'n sicrhau presenoldeb yn y cyhoeddiadau hyn yn ogystal â sicrhau cysylltiadau cyhoeddus mewn cyfnodion masnach rhyngwladol a chylchgronau cenedlaethol yn y marchnadoedd dan sylw. Ystyriwch ymuno â chyrff masnach a sefydliadau allforio, yn ogystal â chofrestru a chromfa ddata allforwyr Prydain. Ffordd ragorol arall o hyrwyddo'r busnes yw cymryd rhan mewn teithiau masnach dramor. Mae Llywodraeth Cymru ac UKTI yn trefnu rhaglen teithiau masnach gyflawn a chynhwysfawr bob blwyddyn mewn marchnadoedd penodol. Gall y teithiau hyn fod yn ddull gost-effeithiol o agor drws i gyfleoedd busnes rhyngwladol i'r cwmni. Y dull mwyaf cadarnhaol o hyrwyddo'r busnes yw arddangos mewn sioeau masnach tramor yn y marchnadoedd dan sylw. Mae'r sioeau masnach tramor yma yn ffynhonnell amhrisiadwy o wybodaeth ymchwil marchnad, a dylai cwmnïau fynd iddynt fel ymwelwyr yn gyntaf cyn arddangos. Gall siarad â chwmnïau eraill o Brydain sy'n arddangos yn y sioeau hyn roi data ymchwil marchnad sylweddol a gwerthfawr i chi. Gyda sefyllfa farchnad heddiw, ni allech anwybyddu pwysigrwydd y cyfryngau cymdeithasol, a dylai fod gan y cwmni bresenoldeb cryf ar Facebook, Flickr, Twitter a LinkedIn ac ati. Ar ddiwedd yr adran yma, byddwch yn gallu lawrlwytho templed o gynllun allforio i chi ddefnyddio neu addasu ar gyfer eich busnes.